13 horas de la tarde me siento frente al computador porque ya va a empezar la clase que me va a llevar en el tren de la redacción. Ya estamos dentro de la clase, mi corazón está exaltado porque Apolo va a enseñar la importancia de la composición. Empiezo a analizar la información y ordenar en la matriz para luego escribir de forma más feliz. Y no me digas que no puedo hacer un párrafo, mira cómo te demuestro que es tan sencillo como poner un punto y una coma donde es adecuado. 3:55 de la tarde, mi conocimiento fluye de manera extraordinaria porque sé que un párrafo va a 6-8 líneas y puedo desarrollar la idea que quiero expresar ante Apolo y poder demostrar mi talento al redactar. Yo recuerdo a Apolo los pasos para redactar, porque me llevará al aprendizaje que hasta la muerte me acompañará. Empiezo a analizar la información y ordenar en la matriz para luego escribir de forma más feliz. Empiezo a analizar la información y ordenar en la matriz para luego escribir de forma más feliz. Y no me digas que no hice la bibliografía. Bien sabes que Apolo me enseñó cómo seguir cada paso para ir en el tren de la redacción. No me digas que esto fue plagio porque ya le pasé por el Turnitin y estoy feliz de nuevo viajando en este tren de la redacción. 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 El tren de la redacción. El tren de la redacción. El tren de la redacción.